Nggih. Swastiastu, swastiastu. Tukad tiang, rahajeng semeng. Nggih, nembé tiang niki nangkilan aturing drama gong, apa, Barong Waribang. Semeng. Nggih, suksma prauh. Nggih. Dumugi pariwisata semakin membaik, nggih, sehingga seniman kita di Bali itu bisa tersenyum. Yep. Nah, niki selain di masalah barong niki, nggih, patut. Mungkin Pak kénten nggih seneng dengan drama gong nggih. Sangat, tiang penggemar berat. Dan sing maan mabalih drama gong niki puruh tiang. Walaupun tiang lahir jauh di bawah. Tiang uli cenik ampun tengkin bapak tiang mabalih drama. Pak, sira dados? Tiang mawasta Nyoman Astawa. Saking? Tiang Tulikup, Gianyar. Oh, Tulikup. Nggih, Banjar Menak nika pengkapel drama gong, uli ngawit drama gong, sing taén absén drama gong pentas di Banjar Menak Tulikup. Nggih, tiang inget juga. Nggih. Punapi kira-kira pendapat Pak, inggih, Pak Nyoman ada? Nggih. Pak Nyoman tentang sekarang perhatian pemerintah tentang drama gong lawas niki. Nggih. Karena seniman-seniman lawas mangkin kan sudah cara istilahnya cara bangkén jan, Pak. Nggih, lelak-lelek. Bangkén jan suba lung jané nyangklek di bucu garang tetani sing ada nak ngrungu gitu. Perhatian kurang. Kan nika pun. Inggih, lén dados tunas titiang, titiang sebagai penggemar drama gong, memang dari dulu keluarga titiang seneng ring drama gong. Lén dados té koleksi kaset ngantos sampai mangkin, karena ampun canggihnya wénten YouTube. Suksma untuk perhatian pemerintah ke seniman-seniman lawas tu, kakiang ampura tiang sangat disayangkan. Nénten té wénten seniman drama gong, ciri khas Bali yang bergerak di bidang pariwisata tu kakiang sangat disayangkan. Begitu kurangnya di era 2000 ke atas, terutama di Dinas Kebudayaan. Ngiring tunas titiang mangda prasida malih nyurianin seniman-seniman druéné niki mangda prasida malih kaunggahang ring pentas kesenian sané jagi rauh bulan Juli niki utawi nglantur tahun-tahun ke depan. Nika sané tunas titiang sangat-sangat ring Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, mangda tatas seken jumanti seken ring uleng pakayun, mangda nyikiang niki seniman-seniman druéné diutamakan lah, walaupun tidak seluruhnya, sedikitnya ada rasa perhatian lebih untuk menggali seniman-seniman muda biar bisa kompak di bidang seni dan budaya tu. Wantah punika manten tunas titiang ngiring jak mulat sarira seniman-seniman titiang, wénten-wénten seniman titiang, drama gong titiang, Bali no good. Oke, terutama niki kan seniman-seniman lawas yang tiang merasa prihatin tiang dengan nasib mereka. Sangat. Sampun tan pentas, kebutuhan hidup semakin banyak, meningkat. Akhirnya kesehatan menurun. Menurun. Nah, niki dah kepada siapa tiang mengadu, kan gitu. Nggih, patut, patut. Cuma ya mengeluh dengan teman-teman saja niki, mengeluh dengan teman-teman. Dan ada tongos nyelelek niki gitu. Nggih. Nggih. Dengan Pak Nyoman ada yang begitu perhatian dengan kesenian drama gong lawas niki. Suksma banget niki. Nggih. Nggih, suksma. Dumugi rahayu rahajeng sareng sami. Ngiring. Nggih, suksma Pak Man. Ngiring, ngiring. Sampai ketemu besok. Nggih. Nggih. Nggih.